Нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуы хӕдахуыр театралон къордты фестиваль Амыран рухс. Ацы аз ӕй сарӕзтой онлайн хуызы. Фӕсивӕд видеоӕрмӕджыты фӕрцы ӕвдисынц сӕ курдиат ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад. Аргъ сын кӕнынц нӕ республикӕйы аивады кусджытӕ, профессионалон актертӕ ӕмӕ режиссертӕ. Хуыздӕртӕ ӕвзарынц сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Фестиваль арӕзт цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Йӕ ӕвзарӕн хӕйттӕ сты дыууӕ. Тыхджындӕрты фыццаг районты сбӕрӕг кӕндзысты, уый фӕстӕ та республикӕйы. Нырма уал сӕ курдиат равдыстой Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕд. Ныр та ралӕууыд Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районты рад. Сӕ сценикон сурӕттӕ саразыныл сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтой. Лӕмбынӕг бакуыстой уӕлӕдарӕс равзарыныл дӕр. Мах фестивалы архайӕм ӕртыккаг аз. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг-тынг цӕуы. Куыддӕр фехъусӕм, что Амраны рухс конкурс райдыдта, уӕд нӕхи цӕттӕ кӕнын райдайӕм. Алагирӕгтӕ сӕхи фестивальмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Равдыстой нын нӕ рагон рӕсугъд ӕгъдау, авдӕнбӕттӕнӕй скъуыддзаг. Фыдӕлтыккон ӕгъдау ныр фестивалы фӕрцы бирӕтӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты. Табу дӕхицӕн, Хуыцау, хӕстӕгӕнӕг дӕ ӕмӕ дзыхӕй бакӕн. Ацы саби авды хистӕр фӕуӕд. Уӕдӕ Хъойбаты Богданы та фестивалы архайы фыццаг хатт. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Йӕ разамонӕг Бдайциаты Фатимӕимӕ бацӕттӕ кодтой Хъодзаты Ӕхсары ӕмдзӕвгӕ «Тӕрккъӕвда». Ӕрсӕсты-иу тъӕбӕртмӕ фӕцъортт ласта йӕ цӕхӕркалгӕ фат. Ӕхсидгӕнгӕ йӕ ауагъта, ӕмӕ хъӕды кӕронӕй ӕрбайхъуыст уӕззау гуыбар-гуыбур. Мӕн бафӕндыдис цӕмӕндӕр тӕркъӕвда ӕрдзы ныв равдисынмӕ, тӕркъӕвда куыд райдайы ӕмӕ уайтагъддӕр куыд фӕвӕййы, уый. Дарддӕр нӕ балц акодтам Црауы хъӕумӕ. Ӕвзонг артисттӕ нын бавдыстой царды иудзинад ахсджиаг кӕй у, уый. Уӕлӕдарӕсӕй аив дзурынӕй иу архайӕг дӕр дзы цауддӕр нӕ разынд. Фӕлӕ къамисы уӕнгтӕ сӕхи домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзардзысты хуыздӕрты. Ӕнцон нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕн ма ӕппӕты разӕй хъӕуы ӕрмӕг. Ацагуырдтам, феххуыс нын кодтой, ссардтам ын йӕ ацы скъуыддзаг ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх бакуыстой. Алагиры фӕндзӕм скъолайы минӕвӕрттӕ сӕ сурӕттыл лӕмбынӕг бакуыстой. Асӕй гыццыл сты, фӕлӕ тынг хорз ахъазыдысты. Сӕ бон куыд уыдис, афтӕ сын ӕххуыс кодтой ныййарджытӕ дӕр. Сӕ разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ гыццыл кӕй сты, уый сӕ фестивальмӕ бацӕттӕ кӕнын нӕ бахъыгдардта. Азӕй-азмӕ цӕттӕ кӕнӕм Амраны фестивальмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы архайын ацы мидисы. Ацы аз дӕр мӕ фыццаг къласимӕ бацӕттӕ кодтам ирон хъӕзтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Нӕ сценкӕ хыйны Ирон хъазты фӕз. Иннӕ къорд Рамоновайы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Сӕ разамонӕг Елена Харламова репетициты иу рӕдыд иннӕйы фӕдыл раст кодта. Ацы хатт сын фестивальмӕ бацӕттӕ кӕнын тынг зын уыдис, сывӕллӕттӕ тынг ӕнӕвдӕлон разындысты. Фатимӕ, уӕлӕ дыл бадис кодтон. Гутойы хуыздӕр архайӕг дӕ. Мӕнӕ дын сызгъӕрин медаль. Иннӕ цымыдисаг равдыст та бацӕттӕ кодтой Ӕрыдоны районы Хъӕдгӕроны культурӕйы галуаны артисттӕ сӕ разамонӕг Мецъыты Джульеттӕимӕ. Ацы аз нын у Рӕстӕйы бон. Рӕстӕйы бон у ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Кӕнынц ӕй ӕрмӕстдӕр Нарты хъӕу, Фарны хъӕу ӕмӕ Хъӕдгӕроны. Ӕмӕ нӕ ёй бафӕндыди равдисын, мӕ ёй бацӕттӕ кодтам. Рӕстӕйы боны хорзӕх уӕд, ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр рӕстмӕгӕнӕг зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕ ххуысгӕнӕг уӕнт. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау бафӕндӕд! Нартыхъӕуы культурӕйы галуаны архайджытӕ дӕр сӕхи бӕрнонӕй равдыстой. Скъуыддзаг сӕвӕрдтой Илас Ӕрнигоны уацмыс «Уайсадӕг чындзӕй». Сывӕллӕттӕн раргом вӕййы сӕ курдиат сценӕйы, стӕй тынг тырнынц сценӕмӕ. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ цы спектакльтӕ февӕрӕм, мӕ цы скъуыддзӕгтӕ, уыдоны се ппӕты дӕр вӕййы царды цыдӕр хъӕугӕ хабӕрттӕ. Ӕмӕ дзы сывӕллон йӕхицӕн райсы, хорз цы у, ӕвзӕр цы у, уый февзары. Ӕмӕ цас ӕрыгондӕрӕй архайа ахӕм хабӕртты, уыйас Царды мидӕг ын мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Фыййаджы былы культурӕйы галуаны не рбацыдмӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр равдысты. Фыццаг ист уыд нырыккон цардӕй. Портыл цӕуыс ӕви нӕ цӕуыс? Омӕ ды уыцы рӕсугъдӕй мӕ цуры куы лӕууай, уӕд дӕ фӕхудинаг кӕндзынӕн мӕ бакастӕй. Уӕу, нӕ мӕ фӕхудинаг кӕндзынӕ. Фӕхудинаг кӕндзынӕн, фӕхудинаг, ме нӕзонгӕ дӕ. Тынг вазыгджын ӕмӕ тынг ахсджиаг у ацы конкурс. Цӕмӕн? Ӕппӕты фыццаг ирон ӕвзагыл кӕй у, уый тыххӕй. Сӕ домӕнтӕм сын куы ркӕсай, уӕд дзы номинацитӕн алы ран дӕр ис фыст ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг. Цыма ис уымӕй хуыздӕр, цӕмӕй нӕ ирон аргъӕуттӕ фӕстӕмӕ раздахӕм, ӕмӕ сӕ сценӕйӕ чи нӕма сӕ федта ӕмӕ сӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн равдисын. Фӕлӕ уӕлдай бузныг дӕн, фольклорон дзы кӕй скодтой номинаци уый тыххӕй. Фольклор цы у? Фольклор у нӕ уидӕгтӕ, нӕ фыдӕлтимӕ баст стӕм мах Иосы фольклорӕй. Уый у ӕппӕт фыццаг не взаг, уый у нӕ дарӕс, уый у нӕ хӕринаг. Фольклор у нӕ кӕддӕры цард. Мӕ махӕн нӕ кӕддӕры цардӕн аргъ куы нӕ кӕнӕм, уӕд сомбонӕй ницы пайда. Уӕдӕ нын уӕлдай ӕхсызгон та уый уыди, Кучиты Мадинӕ дзы не мкусӕг Хъулаты Юрийы монолог кӕй бацӕттӕ кодта, уый. Цӕмӕн дӕн ирон? Чызджы зӕрдӕмӕ ацы ӕмдзӕвгӕ тынг цӕуы. Райгуырдтӕн ирон мад ӕмӕ фыдӕй. Райгуырдтӕн ирон зӕххыл, ирон адӕмы хсӕн, ирон зӕрдӕимӕ. Мӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ дзурын иронау. Цымӕ ма мӕ мадӕлон ӕвзагӕй адджындӕр цы ис? Мад аддам кӕны фӕзӕгъынц. Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Мин адӕймаджы мын ӕмдзырдӕй куы дзурой ӕндӕр ӕвзаджы аивдзинадыл, уӕддӕр ӕз мӕ уарзон ирон ӕвзаг ницӕуыл баивдзынӕн. Фестиваль Амыраны рухс арӕзт цӕуы республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕмӕ фӕсивӕдон театр Амыраны хъӕппӕрисӕй. Ацы аз ма дзы Цӕгат Ирыстоны коллективты уӕлдай архайынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Лабӕйы къордтӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг афӕлгӕсдзыстӕм иннӕ районты дӕсныйадыл дӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон».